Hello, ka YouTube channel panin ah khatvei muak kik ing ei. Tuni kong hopsawn nop ahih leh hih laibu a hoih mahmah laibu thu hong hawmsawn nuam ing. Hih laibu pen a thulu i et mah bangin ah exclusion le embrace hi in ah lunglut huai mahmah maw. A laigelhpa zong pen Miroslav Volf hi in ah, laigelh siam mipil mahmah, minthang mahmah, Yugoslavia te hi in ah. Hih a laigelhna a tangthupi pen bang hiam cih leh amau gam ah 1990 kim hih laibu a gelh hun in ah a gam sung uah tualgal om maw, kidona, ethnic khat le khat ahi zongin ah, biakna khat le khat ahi zongin ah kitelkhialhna, kidona nasia mahmah. Europe gam, gam tuamtuamte ah kipawlkhawmna, pangkhawmna, semkhawm napi in ah amau gam tak ciangin ah khat le khat kidona, kitelkhialhna, ki-elna nasia lua ahih tak ciangin ah hih laibu theological siksan in ah hong gelhkhiat hi. A thulu pen exclusion and embrace in ah, a theological exploration of identity, otherness and reconciliation maw. Tua hi in ah a buainapi pen uh ahih leh identity, tua ciangin ah otherness and tua tak ciangin ah reconciliation maw, koi dan a ki reconcile kik ding, tua buaina teng koi ci bang a lemtuah kik ding cih, tua a gen hi in ah khenpi thum in ah a khen in ah, a khenpi khatna hih distance and belonging, ahih kei leh exclusion, hong tuam omsak, hong hemkhiasak, tak ciangin ah a thumna tuate hong embrace, hong pom kiksak cih dan, pom kikna thu, tak ciangin ah a part two na, a khenpi nihna oppression and justice, hih kibawlsiatna le thuman thutak cih khawng, tak ciangin ah kikhemna le thuman thutak cih khawng, tak ciangin ah a tawpna lam ah hi leh hih violence le peace, daihna, bitna tawh kisai tuate gen in ah. Den a kong gensa mah bang a Lai Siangtho siksan a gen ahih tak ciangin ah, Pasian i hihna zong tampi tak gen hi. Tak ciangin ah gentehna in ah, Pasian in ah ama i muhna ah mihingte pen amau ahih kei leh ei cih bang hong khen tuam lo in ah, Pasian hihna sungah mihing khempeuh ngei, identity tuamtuam a neite, culture tuamtuam a neite Pasian in ama sungah pumkhat hong suaksak, hong pomkhawm gaih ci in ah gen hi. Bang hiam cih leh ei mihing leitung mite pen amau ahih kei leh ei, tuate in ah kikhenna, separation pen a deih deuh ahih tak ciang a, tuate in ah tampi tak buaina hong piangsak hi. Ahi zongin ah Pasian in ah mihingte a kibangin hong mu in ah, pumkhat in hong mu ahih tak ciangin ah ama mai-ah mihingte pen a kibang vive, mawh nei vivete ahih manin ah Pasian adingin ah amaute hihte a hoihte a hoih lote cih bang om lo. Tua dan gen in ah, tak ciangin ah a thupi penpen ah ei tawh a kibang lo midangte i hihna khat pen theihsiamna, amau i otherness, midang a hihna theihpih bek tham lo, thupi simna, tak ciangin ah ei hihna zong thupi sim bek tham lo in ah, tua ei hihnate thupi sim kawm mah in ah midangte i hihna khat pen simmawh bawlsak lo in ah thupi simsak a, tua kikawmkal ah limtakin ah leptuah siamna, tua zong gen hi. Tak ciangin ah reconciliation leuleu tak ciangin ah, Pasian in ah amah le mihingte kikal ah hong leptuah mah bangin ah, tua leptuah nadingin ah forgiveness, mawhmaisakna khong kisam hi. Tua mawhmaisakna dingin ah Pasian mah in ah a Tapa Jesu hong pia, tua Jesu tungtawnin ah a um khempeuh in Pasian tawh kizop kikna, kilem kikna hong ngah bangmah in ah ei mihingte zong buaina tuamtuam i tuah tak ciangin ah kilemna nei in ah reconcile i hih kik theih nadingin ah, lampi tampi tak aman hong gelhsak maw. Ciangin ah forgiveness thu en leng bang, gentehna in ah, forgiveness pen a kind of suffering khat maw. Bang hiam cih leh Pasian in hong forgives, i mawhna teng maisak nangin ah aman thuak, a Tapa Jesu tungtawnin thuak hi. Tua mah bangin ah ei mihingte zong kipawlna khat le khat, mimal khat le khat, gam khat le gam khat, tua bangin ah kilep kikna i lamna ah forgiveness, mawhmaisakna kisam a, tua mawhmaisakna hong pian theih nadingin ah offensive pa, ahih kei leh defensive, offensive lam panin ah suffering, a thuakna zong om ding, a supna zong om ding hi. Tua supna, thuakna tungtawnin ah forgiveness, mawhmaisakna taktak hong piangkhia in ah, tua mawhmaisakna taktak hangin ah khat le khat kilem kikna hong piang hi. Tua ahih manin ah hih laibu pen a diakdiak tulai Zomite adingin ah a simhuai mahmah, a thupi mahmah, tulai i dinmun, ei pawlkhat le pawlkhat a kido, a ki-elkote ading, siate diakdiak in ah sim in ah, hih laibu tungtawnin ah i mailam, Zomite mailam ding limtak ngaihsun in ah, thu khung in ah, thu khinkha in ah hi leng, tua tungtawnin ah i Zomi mailam tampi tak phatuam in ah, mimal sung, kipawlna sung, minam sungah kilemna, kitelsiam kikna, mawhmaisak nopna lungsim hong om in ah, a khangto, a picing minam khat suah theih nading lampi hong hilh laibu khat zong hi thei ding hi. Tua ahih manin ah, sim in ah, ngaihsun in ah, i minam ading phattuampih takpi ding hi hang cih tua hih laibu tawh kisai hong hawmsawn nuam ing. Lungdam mahmah ei.